Mais d'où vient ce slogan antifasciste repris dans les manifs, dans les discours politiques, no pasarán, en chansons, no pasarán, et même par Gandalf? Shall not pass. No pasarán, ils ne passeront pas, a été popularisé durant la guerre civile espagnole, ça vous le savez peut-être, mais il remonte à encore plus loin dans le passé. 18 juillet 1936, les nationalistes espagnols tentent de renverser la République et le gouvernement socialiste élu quelques mois plus tôt. Face à cette menace de coup d'État, les républicains sont pris de court. Mais dès le lendemain, une députée communiste, Dolores Ibarruy, prononce un discours à la radio qui va marquer les esprits. Le Parti communiste vous appelle au combat. Il appelle tout spécialement les ouvriers, les paysans, les intellectuels à occuper un poste de combat pour écraser définitivement les ennemis de la République et des libertés populaires. Les fascistes ne passeront pas. Ils ne passeront pas. C'est un mot d'ordre qui devient tout de suite célèbre. Ce mot d'ordre symbolise l'union. L'union au-delà des divergences idéologiques, au-delà des différences partisanes, l'union contre les putschistes. Il fallait à ce moment-là galvaniser les troupes. Dolores Ibarruy va jouer un rôle important durant la guerre civile espagnole, prononçant d'autres discours enflammés à la radio et remontant le moral des troupes antifranquistes sur le front. À mesure que la guerre civile gagne en intensité, le slogan « No pasarán » dépasse les frontières de l'Espagne. Notamment grâce aux milliers de volontaires étrangers des brigades internationales qui viennent prêter main forte aux républicains espagnols. Le slogan apparaît sur les affiches du peintre Ramon Puyol Roman, avec parfois son corollaire « Ils ne passeront pas, mais nous, nous passerons ». La suite, nous la connaissons bien. Les nationalistes finissent par l'emporter en 1939, et Franco installe sa dictature pour 4 décennies. Ce qu'on sait moins, en revanche, c'est qu'avant d'être utilisé pendant la guerre d'Espagne, cette formule apparaissait déjà dans un poème catalan, presque 30 ans plus tôt, dans un tout autre contexte, celui de la Première Guerre mondiale. L'auteur écrit ce poème pour condamner l'invasion de la Belgique par les troupes allemandes. Dans le poème, la phrase « No pasareo » pour parler des Allemands revient régulièrement comme une anaphore. « Vous ne passerez pas. Et si vous passez par là, alors que nous avons tous cessé de vivre, vous ne savez que trop bien à quel prix tombe un peuple honnête et libre. » Le poème mis en musique aurait été repris par des volontaires catalans se battant dans les tranchées aux côtés des Français. On retrouve d'ailleurs des slogans similaires durant la bataille de Verdun en 1916 avec des formules comme « On ne passe pas ». Dans l'idée de l'état-major français, il s'agit d'inciter les poilus à faire rempart avec leur corps pour protéger la frontière face à l'envahisseur. Dans les années 30, Léon Blum, alors député socialiste, utilise une formule similaire après les émeutes du 6 février 34 causées par les ligues d'extrême droite. La réaction fasciste ne passera pas, sous-entendu par la force ou par les urnes. Voici pour l'histoire de ce slogan antifasciste qui présente l'avantage d'être simple, 4 syllabes, vindicatif et facilement traduisible dans d'autres langues, donc facilement exportable. Mais il est aussi efficace en termes de sémantique. Il désigne un ennemi extérieur, il, et ne s'adresse pas directement à son public, il n'y a pas de vous. Il constitue donc un appel implicite à la mobilisation populaire pour former un cordon sanitaire, un barrage, face à une menace. Si ce slogan a une telle postérité, c'est aussi qu'il est auréolé, malheureusement, d'un échec final qui a coûté énormément de vies humaines. Ça a été une bataille désespérée. Très rapidement, l'Italie fasciste et l'Allemagne nazie ont envoyé des renforts aux généraux franquistes et que les démocraties se sont abstenues d'intervenir. Pour en savoir plus sur la guerre civile espagnole, vous pouvez écouter cette émission.